Kan chim tawn lengmang bantukin thangṭhat awk tlakmi kan Pathian a si. Dawt awk tlakmi kan Pathian a si. Upat awk tlakmi kan Pathian a si. Zeicahtiah kan sining te hi a zeizong tein amah thawng lawng te an si. Kan hmuh khawh le hmuh khawh lo lawng kong si. Minung dannak tampi um lem lo. A hmu kho le a hmu kho lo tu ke dang le si ko. Cucun Bible nih a zungzal lawm u timi zong hi ṭha te kan ruah si ahcun Bawipa nih a tuahmi hmuh khawhnak tu hin a zungzal lawmh khawhnak a um. Phundang kan chim si ahcun Bawipa nih a tuahmi a si ti kan hmuh khawh lonak te nih khin a kan lawmhter lo. Bawipa a tuahmi si ti hmuh khawhnak bak nih khin lawmhnak a kan pek colh. Kan tonmi khi a rak biapi bik nai sai lo. Harnak kan ton man hi Bawipa nih amah sunparnak ca ding nun ka timhtuahnak a si timi te van pemh ah khin cun kan i lawm kho bak khuaruahhar si. Cucaah cun lawmhnak khi leng a rak um lo, chunglei tu a rak um deuh. Leng a rak um lo timi cu chim duhmi cu leng leng nih khin lawmhnak a kan pekmi si lo tinak. Lawmhnak cu kanmah nih kan ser, kanmah nih kan ser. Cucaah cucu cucu Mirang nih proactive mindset an timi cu proactive mindset cucu Pathian uk uk Pathian nih ukmi hna nunnak pennak timi mu kan chunglei kan nun ram i Pathian ah kan pen a si ahcun vawleipi a ngeitu kan si ko cang caah mu thil hong cang tami ka cu cun thil khi zungzal in harnak khi permanent um lo ka ti cang ka ti zungzal a har timi um lo kan nun chikhat te van ṭhannak ding caah Bawipa nih a van kan tuahpiak tami te lawng ka si a van kan tuahpiak tami zei bantuk harnak man nih ai khat bak mi harnak zong um lem lai lo nan nunnak lam thluan kal u law zoh u law harnak a va tam tuk leng luang lai nain nan tonmi harnak te khi a van khir ṭhan duh nan khir ṭhan kho ti lo Voikhat te lawng a ra. Hi nu zong ah Bawipa nih kan zaangfah seh, kum za le kum hra tiang hmanh va nung usih law harnak kan tonmi kha a khat ṭhan ti lo. Harnak deng lengmang ka ra ko la. Cu ka chim duhmi cu harnak hi Bawipa nih chunglei nun sersiamnak ding caah, chunglei nun remnak ding caah a kan tuahpiakmi si caah Adam fale nih an celh lo bikmi cu harnak ton a si. Cun minung paohpaoh nih harnak ton kan duh lo, harnak ton kan duh lo. Harnak ton kan duh lomi kha zeiruang dah si ti si kan chunglei derthawm tuk caah. Kan chunglei derthawm tuk caah harnak ton kan duh lo. Phundang kan chim si ahcun kanmah nih kan tei khawh lo caah kan duh lomi ka si. Kan tei khawhmi cu kan kan pakhat kan ṭih ti lo. Harnak kan ṭihmi cu kan chunglei a derthawm caah harnak kan ṭih. Harnak kan ṭih. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih khan cu harnak tei khotu si dingin harnak tong lo ding si loin mu harnak tong lo ding si loin harnak teitu si ding tu in a kan timhtuah kan chunglei kha amak taktak cuka zawn ti cu le cu harnak teitu sinak ding a kan timhtuahnak ah harnak a kan tonter cu amak khawh ding cu le harnak teinak ding ca harnak lila in training a kan pek nan khuaruahhar la harnak le training a kan pek na aa khat lomi te cu si ti si ahcun Bawipa cu a nawl ngaimi si um cang caah Bawipa cu a nawl ngaimi si um cang caah cu a nawl kan ngaihnak ahcun amah umpinak tu kha kan comi cu si. Amah umpinak kha. Cucaah cun nihin ah bia a kan kamh lengmangmi cu kan umpi hna lai ti bak kha si ko. Le Bawipa Jesuh nih a zultu 12 hi vawlei pumpi a pennak thawngṭha karter dingah mu a nun a hrawmhmi hna nun hrawmh ding ṭhan ah aw thawngṭha kar timi cu Bawipa nih a kan hrawmhmi nun hrawmh ve kha si cu thawngṭha kar timi hi nan biaknak pawl nih cun Pathian kong va chim kha an ruah. Pathian kong va chim kha thawngṭha ti an ruah minung tampi nih. Asinain Bible ah kan Bawipa Jesuh nih thawngṭha timi cu a nun kha thawngṭha timi a si. A nun kha. Cucaah cun a zultu pawl cu a nun a hrawmhmi kha an si. A nun hrawmhmi kha. Cucaah phundang kan chim si ahcun va kal u law ti kan hrawmhmi nun hi va hrawm ve hna u ti bak khi si ko. Va kal u law. Cu keimah nih kan hrawmhmi hna nun nan hrawmhmi cu ka Pa sunparnak si ti. Cucaah cun Pathian sunparnak cu nun hrawmnak a lang ti kha langhter ka duh. Nun hrawmnak in. Cawnpiaknak a lang bik lo. Nun hrawmnak a lang. Nain biaknak nih cun cawnpiaknak in Pathian sunparnak kha langhter an tim. Cawnpiaknak in. Cucaah innchungkhar in biaknak pawl cu kan i cawnpiak peng, kan i cawnpiak peng. Mah kan i cawnpiakmi kha pa sunparnak ca kan ti nain nun hrawmh kan tlolh ai. Oh. A cawnpiak le hi cu Laimi thluachuah kan co ngai. Cawnpiak cu a thiam zong kan thiam, a thiam zong kan thiam. I sinain mah le mah cawnpiak hi cu kan tlolh hoi. Midang cawnpiak hi cu a cawnpiak zia kan thiam tuk. Nan mah le mah van i cawnpiak hi cu harsanak tampi kan tong. A sem pennak cu mah le mah bak i cawnpiak a si. Mah le mah bak kha. Phundang ka chim si mah le mah bak kha i hruai a si. Zeitin Thiang Thlarau nawl peknak in. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin kanmah ah kan comi thluachuah kha midang sin i luang chin ding in Bawipa nih hin nawl a kan pekmi si, a kan onhmi si, nawl a kan pekmi si. Cu ruangah Bawipa Jesuh nih zultu hna kha va kal u law ti, nanmah miphun lawng te a ti hoi lo, nanmah khuami lawng te hoi lo, nangmah an duhmi lawng te hoi lo, nangmah an dawmi lawng te fawn lo, nangmah an chokhanmi lawng te fawn lo, nangmah an cohlangmi lawng te fawn lo, mi vialte sinah a ti. Mi vialte sinah a ti cang kha, mi vialte sinah, mi vialte sinah. Hi ka pennak thawngṭha kha na ka chim si ahcun kan hrawmmi hna nun thawngṭha hi nun in va chim tuah u. Kan hremmi hna kan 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 hrawmmi hna nun hi va hrawm ve tuah hna u ti khi si ko. Oh. Cucaah cun ni na in kan nun kan hrawmh khawh hna lawnglawng ah thawngṭha kan chim ti kha kan pemh a hau. Cucaah cun na innchungkhar i hin thawngṭha na chim cang maw? Kha kan lai mu. Na innchungkhar thawngṭha na chim cang maw? Na fanu hi thawngṭha na chim cang maw? Na fapa hi thawngṭha na chim cang maw? Na nupi hi thawngṭha na chim cang maw? Na va hi thawngṭha na chim cang maw? Siloah zei bantuk thawngṭha na chim? Kha kan lai mu. Zei bantuk thawngṭha na chim? Kha ka chim si ahcun na chimmi thawngṭha kha a co ve cang maw? A co ve cang maw? A biapi kho taktak. Cucaah cun caan tampi cu ralṭhat kan timi khi knowledge mu knowledge a ngeimi khi an ralṭhatnak cu um ve. Sihmanhsehlaw knowledge ralṭhatnak cu ṭhawnnak a ngei lo. Cucaah cun tuan deuh zong ka chim tawnmi pakhat kan nawl ṭhan lai i Pathian hngalhnak phun hi a um. Pathian hngalhnak phun khat cu intellectual knowledge of God. Intellectual timi cu thluak in Pathian pemhnak, thluak in Pathian pemhnak. An pemh ve ko mah kha. Cucu a kong lawng pemh kho thluak in a kong lawng pemh khawh si, amah pemh khawh si lo. Pathian hi thluak cun amah pemh khawh si lo, a kong lawng pemh khawh si, a kong, a kong. A kong kha na thiam dih la, a chim na thiam dih la. Sihmanhsehlaw amah kha cu na pemh lai lo, amah kha cu na hngal bak la lo. Pathian cu ton lawng ah hngalh khawhmi Pathian a si. Khuaruahhar a si. Bible relnak in Pathian hngalh khawh a si lo. Bible ka rel lai a kong a kong cu na hngal la kong cu mu na hngal la. Amah cu na hngal bak la lo. Asinain a ton na ton bak ahcun amah kan hngalh bak ko la. Cucaah Pathian ton kha kan fial. Amah ton kha kan fial. Cucaah cun sermi thil vialte Bawipa lam kaltu ti lawng cu mah kha si cu. Sermi thil vialte amah ton kha kan fial cang cu. Kan Pathian a lianngannak cu mah kha si. Kan Pathian a lianngannak cu ton a duhmi paoh nih khoika hmun paoh ah zeitik caan paoh ah ton khawh. Kan lai mu. Thinlung tak te a kawlmi paoh nih ruahnak he a kawlmi, thazaang he a kawlmi, nunnak he a kawlmi nih an tonmi Pathian a si. Fawi tuk in tonmi cu a si lo ti tikah phundang kan chim si ahcun Bawipa ton duh ah khan thinlung zong pek a hau, ruahnak zong pek a hau, thazaang zong pek a hau, nunnak zong pek a hau. A cuti na pek poah ahcun na ton khawh colh la, na ton khawh colh la. Bawipa tonnak requirement timi um, requirement. Requirement timi kha thinlung tiang lawng si lo. Thazaang zong pek a haumi um. Cun ruahnak zong pek a haumi um. Hmuhning zong pek a haumi um. Kha vialte ah cuan cu Bawipa ti kha Bawipa Pathian kha na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak thazaang dihlak le na sining dihlak na dawt lai a ti cang kha te. Khakha Bawipa tonnak ding caah. Cucaah cun cu Pathian nih amah kan tonnak ding caah cun a lamkip in kan sin ah khan a rian a ṭuan zungzal. Cucaah ka chim tawnmi nina vawlei cungah hin a sunglawi tukmi cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan nunnak cio i Bawipa ṭhatnak hmuh khawh, Bawipa dinnak hmuh khawh, Bawipa ṭhawnnak hmuh khawh, Bawipa felnak hmuh khawh, a tlingmi Pathian a sinak hmuh khawh lam tampin lam tampin. Cucaah cun Pathian cu a thu a san ning le a kauh ning kha na pemh chin lengmang tikah na pemh chin lengmang tikah cu na pemhmi cu nai hrawm kho, nai hrawm kho. Na pemhmi kha na hman khawh. Nihin ah hin Pathian bia hi ka pemh taktak maw ti hngalh na duh ahcun na pemh bak ahcun na hman khawh la. Na hrawmh khawh ve la mi kha. Mi na hrawmh khawh lomi nun cu na ngei lo ti a fiang. Cucaah cun Pathian bia hi ka pemh ko na ti ṭung i mi nun na hrawmh khawh lo a si ahcun na pemh taktak rih lo timi tu kha chim ka duh. Na pem taktak amah kha na pem rih lo tinak mu a kong khat nai fiang tuk ko lai e. A kong khat cu le tu biaknak minung le pennak minung pawl ke dannak cu mah te kha si. Biaknak minung hi a kong chim cu an thiam taktak. Sihmanhsehlaw a nun lei bak kha an phan kho lai lo. Cucun ka thei ko e asinain an ti lengmang. Oh. Tahchunhnak ah mi ngeihthiam hi ka theih tuk ve ko e asinain ngeihthiam awk ma ṭha lo cu aw timi kan phan lengmang. Ra dawt zong hi ka theih tuk ve ko e asinain minung fa simi nih zeiti me ral cu dawt khawh la ti bak kha si ko. Asilole toidor zong ka pem ko e ka va tang toidor zong ka pem tuk ko e zeiti me toidor me tlak lo cu a zeiti me ama zong upat awk tlak deuh si law kupat khawh ve ko la mi cu aw khaka biaknak pawl cu kanmah chunglei biakhiahnak tein kanmah lei chunglei ṭhawnnak kan ngeih ti lo caah khan kan hmang kho ti lo. Tikah pin lei pin lei kan ti khat lei kam khat lei kam sining tu nih khan kan thinlung a uk cang. Khatlei kam sining hoih tu in kan thinlung kha rian a ṭuan tinak dawt an hawhnak nih khan a kan dawtter tinak mu upat awk aa hlawhnak nih khan a kan upatter. Cucu reactive mindset an ti. Adam fale popo kan si dih. Cucu biaknak biaknak minung hna. Biaknak minung hna cu anmah chunglei ṭhawnnak an hman khawh ti lo caah anmah biakhiahnak in an nung kho ti lo. Lenglei thil sining tu nih khan an thin uk cang hna. Cucu phundang kan chim si ahcun Pathian nih vawlei a rak kan ser a rak kan ser ka te ah amah mui lo a rak kan sernak kha na thlau cang caah chunglei amah mui kennak kha na thlau cang caah na thlau cang caah ṭhawnnak um ti lo. Cucaah cun Pathian mui kennak hin ṭhawnnak um ti zong kha van langhter ka duh. Pathian mui ke cu cu Pathian mui ke ti mi hi chunglei ka chimnak si. Chunglei ka chimnak. Linus tiah ka rak chim tawnmi kha. Cucaah cun amah mui keng chin lengmang in ti Paul nih a chimmi khi lenglei hi a chim duhmi si lo. Chunglei kha a chim duhmi si. Cucaah cun chunglei hi he ṭamh khawh chung ṭamh ding si. Chunglei hi remh khawh chung remh ding si. Chunglei hi ṭhawnter khawh chungin ṭhawn dingmi ka si. Cucu Bawipa nih access a kan pek. Ṭhawnter khawhnak lam a kan on piak. Cucaah cun a Fapa Jesuh Khrih nun kha vawlei cungah khan nangmah le keimah nih pa lungtonnak ding caah khan a kan pekmi a si. Bawipa Jesuh nun kha. Bawipa Jesuh nun khi kanmah nih ngeih ding in Bawipa nih a kan pekmi si. A ngeih bak in ngeih ding in. Bawipa Jesuh tahchunhnak ah phundang kan chim si ahcun Bawipa Jesuh ṭhawnnak kha kan nih Thiang Thlarau thawng i hrawm ve. Cu kan i hrawmmi hna cu midang zong hrawm ve. Khakha si ko. Cucaah cun relationship pahnih chung kan nung. A pakhatnak Bawipa he relationship. A pahnihnak cu Bawipa he relationship kan hmuhmi chungin Bawipa he pehtlaihnak kan hmuhmi Khrih nun kha midung minung dang hawi he pehtlaihnak a hman ve. Hman ve. Cucaah cun Bawipa nih an pekmi na hman lo ahcun Bawipa sunparnak kha na nun ah a lang lai lo. Bawipa nih an pekmi lawnglawng na hman tikah Bawipa sunparnak a lang ve. Cucaah cun ka hmanmi hi Bawipa na ka pekmi a si maw ti kha na hngalh khawh a hau. Le na hngalh khawhnak hnga ding caah ri a um sual si ahcun Bawipa ṭhawnnak na hmang ti lo. Minung ṭhawnnak cu ri a ngei dih, ri a ngei dih. Minung ṭhawnnak paohpaoh cu lung a dong zungzal. Cucaah cun na lung a dong lengmangmi khi Bawipa ṭhawnnak na hmang thiam ti lo. Nangmah ṭhawnnak na hman cang. Cucaah cun nawlngaih kan ti lengmangmi cu Bawipa ṭhawnnak kha kan hman khawhnak hnga ding caah nawlngaih kha a herhmi cu si. Bawipa ṭhawnnak a hmang khomi sinak kha zeiruangah cu Bawipa ṭhawnnak kan hman khawhnak taktak cu pei vawlei ah kan rak hnawhchannak si piu. Vawlei kan nun hnawhchanmi hi Bawipa ṭhawnnak hmang dingin vawlei kan nun chuahchanmi a si. Cucaah cun sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak a hmang kho lomi cu vawlei kha an lung a dong zungzal ko. Vawlei um hi a thawt an tep lo. Vawlei hi a thawt an tep lo. Vawlei hi a thawt an tep lo. Khatlei kan chim si ahcun khoika poah zalong tein nun khawhnak cu zalong tein nun timi cu na duh ning in thil a kalmi ruangah le vawlei kha nang zei ka la nangmah khuakhan nih a kal ruangah si loin thil a cangmi paohpaoh ah khan na tonmi thil paohpaoh ah khan na chunglei ṭhawn na hman thiam cang caah a hmuh zia na thiam, a cohlan zia na thiam, a control zia na thiam. Nangmah pawng nih pawngkam nih control loin nangmah na control chaw caah zalonnak a um. Le biatak khan nan hngal lai i biatak nih an luatter hna lai ti bak cu. Cucaah cun khatlei ka chim si ahcun nihin ah na chunglei nun nih a pekmi paohpaoh cu na tei dih. Na chunglei nun nih a hmuh thiammi paohpaoh cu na tei dih. Cucaah cun teinak taktak hi chunglei na ra ee timi zong kha Van langhter ka duhmi si. Teinak taktak cu chunglei a ra e timi zong kha van langhter ka duh. Kha a si ahcun Pathian bia kau dingah Jesuh min ka van in sawm hna. Efesa chung te kha van zoh ta u law ti ka van duh. Hika zawn ah hin kau ka hni ka rel to lai mu. Efesa ngan pathum kan rel hmasa lai e. A me pakua te kha kan van zoh hmasa lai mu. Efesa a ngan pathum a me pakua zawn te ah khan Paul nih Paul nih Bawipa he an i pehtlaihnak kong ah a rian te kha a van langhter. A responsibility te kha a van langhter. Hika zawn ah hin. Cucaah cun Pathian fale vialte hi Bawipa nih kan khinh ciomi ṭuanvo kha a um zungzal. Ṭuanvo te kha. Cucaah cun ṭuanvo a la thiammi nun nih khan Pathian sunparnak an langhter. Caan tampi cu minung tampi hi Bawipa nawl ngaih kan van zuan hnawh kan ti ko nain Bawipa nih a kan khinmi ṭuanvo kha pemh chin lengmang ding a simi kha kha ṭuanvo kha kan lak ti lo caah chap awk kan ṭha ti lo. Cucaah cun ṭuanvo a la thiammi sinak in pa sunparnak a lang timi zong kha van langhter ka duh mu. Le a hnu ah khan Bawipa herh a fun kan funtom te la. Aa pehtlaih in kan funtom te la. Hika pakhatnak ka rel hmasa la Efesa a ngan pali a me pakua. Pathian nih a ti. A thli tein a ti cang. A thli te timi hi a nawl a ngaimi lawng hngalhtermi hna. A thli te timi cu. A thli te timi hi khatlei kan chim ahcun thinlung a ummi, thinlung a ummi. Mi pakhat khi biathli kan chim la na ti cu. Biathli kha na chim. Biathli kan chim timi cu nangmah nih chunglei i tim na ngeih na chunglei na ngeihmi te kha na pek. Cucaah tikah hin Pathian nih a thli te i na timi cu a fale lawng a fale lawng hngalhter dingmi khua a rak khanmi kha a ti. Amah thinlung khua a khanmi kha minung nih kan hngalh lomi a thli tein khua a rak khanmi ah khan ti zeitindah rian a ṭuan ti kha ti mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka pek. Chim duhmi cu Bawipa nih hin kan nunnak lamthluan hin a khan dih cang, a khan dih cang, a khan dih cang. Cucaah cun dawkaw ka chim tawnmi Pathian hi pem chin lengmang ahcun nun hi a fiang chin lengmang ka timi kha. Ni nain minung nih kan nun hi ningcang lo kan hmanmi hi Pathian kan hngalhnak a tlawm tuk caah Pathian kan hngalh ning a bi tuk caah kan nun hi bi te lawng kan hman khawh. Hitin ka chim to lai mu. Na nun hi Pathian na hngalh zat lawng hmual na ngeihter khawh. Sullam na ngeihter khawh. Ka nawl lai mu. Na nun hi Pathian na pemh zat lawng sullam na ngeihter khawh. Hmual na ngeihter khawh. Cucaah minung tampi cu Pathian an pem lo caah an nun kha hmual ngeih ding tluk in an hmual ngeihter kho lo. Phundang kan chim si ahcun Pathian tin ning in hmang ti loin anmah duh ning an hman caah hmual ngeih nemmam cu a hrawh hmanh an hrawh lehlam. A hrawh hmanh an hrawh lehlam. Cucaah cun zei thil paoh hi a sertu pa nih a ser ning in thil a kal ti lo hnu ahcun a sertu pa cu a hmual ngei ti lo. Cucaah cun kan nun hi a ngeitu Pathian caah hmual a ngeimi siter hi priority bak si. Kan lai maw? Kan nun hi a nei nawl a ngeimi a ngeitu Bawipa caah hmual a ngeimi siter taktak hi kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Cu hmual a ngeimi sinak ding ca cun dakaw zumnak cu kan herh i nawlngeihnak cu kan herh i responsibility a la khomi si cu kan herh cu ka dawtmi kunau hna. Cucaah cun cucu na thinlung nih ai sehchihmi a si kha a biapi tuk. Le caan tampi ahcun Bawipa sunparnak ca kan ti ko nain kanmah sunparnak kha kan van tenh lengmang caah dawkaw kan in khawh lomi tam tuk cu. Kan in khawh lomi tam tuk cu. Kan i lawmh khawhmi a tlawm tuk cu. Ni in Bawipa sunparnak ca ti a za a za thinlung put ngei law zei bantuk paoh ah hin aa lawm kho ko la. Kan lai mu. Bawipa nih sunparnak a conak ding caah cun zei paoh cang ko seh. Nihin ah ka ti ka ti ton lengmang mi. Mi pakhat cawisan a duh ahcun nangmah naa thlak lengmang a hau cu. Minung tampi cu midang cawisan pa kanmah cawisan pa. Oh. Kha kan duh tik ah kep a ngah lo, kep a ngah lo. Kep a ngah hrimhrim lo. Cucaah cun na va cawi sal duh ahcun naa thlak bak a hau. Cucu midang sersiam cu mah kha si. Midang na thlak sual a si ahcun na sersiam kho ti hna lo. Cucaah cun midang sersiam nun kha Bawipa nih a kan zaangfahmi cu si. Le Bawipa nih a kan zaangfahmi vialte hi kanmah a kan sersiam lawng si lo midang sersiam ding rian zong kha a kan pek chih ve. Cucu kan responsibility si. Kan pawngkam nun hrawmh ning kha Bawipa nih rak kan pek. Kan pawngkam nun hrawmh ning kha kanmah lawng i chiah dingmi si lo. Nun hi ram ah hrawmh ah hmual a ngei taktak cu. Cucu lawmhnak taktak hi khoika dah um? Nun hrawmhnak um ti kha langhter ka duh. Nun hrawmhnak hin lawmhnak tling taktak um. Lawmhnak tling taktak um. Ni na kan Bawipa Jesuh ai lawmhnak a tlinmi cu vawlei cung a rak ra i a pa nawl kha tling khitkhat ti a ngeih lawng si loin a pa nih a pekmi nun vialte kha a kan pek ta dih hi vawlei ah. Cu a pa nih a hrawmmi nun vialte a kan pek tami kha ai lawmhnak a tlinnak cu si. Rak test man, rak test man. Nihin ni ah hin na na va na ngaihthiam lomi nih khin na nun tem ṭun tuk la. Sihmanhsehlaw na va khi ngaithiam peng law na lawm kho tuk la. A ngaithiam khomi din ma dir peng law. Asilole na va kha dawt aa hlaw pek hlaw lo pek ah a daw khomi dirhmun a dir peng law amah nak in nangmah na lawm deuh la. Amah nak in amah na lawm deuh. Cucu minung tampi nih kan palh tawnmi cu ah dawt awk aa tlak lomi ka dawt caah miak tuk ti kan ruah cu a si lo a si lo nai sai. Cucu biaknak lungput a si cu ka biaknak lungput a miak lo a ngeitu si kha a miak tuk kei cu ka ti lengmang cu atu ah minung tampi hi hmuh lawng a duhmi nun cu lungfahnak a phan lengmang ko cucu a sifakmi nun a luangmi nun biaknak pawl nun cu hmuh lawng a duh a si a fak tuk Donald Trump a chimmi ka duh ngaingaimi cu Phaisa hi ka ngei tuk cang kei phaisa ka herh ti lo. Phaisa ka herh ti lo. Ka ngei tuk cang phaisa a zan ka ngei cang ka herh ti lo. Cucaah cun zei hi dah ka pek lai timi tu hi ka thinlung put cu a si deuh ti. Chim duhmi cu chunglei a rummi cu hmuh ding kha ai ruahchan ti lo. Pek lawngte, pek lawngte, pek lawngte. Cucaah cun pek nun a ngeimi lungput pek timi hi phundang ka chim si cun Hmuh khawhmi a si loin hmuh khawh lomi tu ah khan a si deuh ti kha van langhter ka duh. Cucu a va thuk ngaingai. Chim duh cu dawtnak kha pek a hau i ngaihthiamnak kha pek a hau i toidornak kha pek a hau i cucu kan pawngkam vialte a sersiamtu cu si. Cucu minung tampi nih an duhmi kha si dih hoi. Minung tampi nih an duh dih. Tahchunhnak ah miṭhalo pawl nih khin zeithil an duh hnga ti nan ruah? An cung i ṭhat lehrul kha an duh bak lo. Le khi an duh bak lo hohmanh khi. Atu hin na nupi khi na nupi khi a palnak chim law inn le na duh bak lo. Na bia na bia le khi na duh lo. Ahohmanh na bia le kan duh lo. Khuaruahhar khuaruahhar ngai si. Teirul cham kan duh lo. Asinain Dawtnak a ngei lomi, mi huatnak a khatmi zong nih huat ve an duh bak lo. A hua ve mi kha an duh bak lo. Zeitluk huatnak kha zong rak ka daw si ti bak khan duh ko, a thu san ngaimi. Cun zeitluk mi ṭhalo pawl zong nih hin an cung a ṭhat lo ve khan duh bak lo. Ka ngaithiam na si ti an duh bak ko. A palmi nih ngaihthiam an duh tak. Khuaruahhar ngaingai. Cucaah cun nihin ah in van tuak ve man. Nina hi tluk in huatnak lungput kan ngei caah Bawipa lei kap dawt cu kan duh tuk. Bawipa lei huat cu kan duh bak lo. Kanmah nih mi kan huat tuk hna nain Bawipa nih huat ding kan duh bak lo. Cucu nan ruat bal ma ruak hngal lo. Kanmah hi kan ṭha lo tuk nain Bawipa nih kan ngaithiam seh ti cu kan duh bak. Khuaruahhar si. Bawipa dan cu kan duh bak hoi lo. Cucu nan khuaruahhar maw? Kha response a ra lomi dum ka van chim to la mu. Response a la lomi cu an tuhmi an zunmi kha an cohlang duh bak lo. An cohlang duh bak lo. Ka nawl lai. Responsibility a la duh lomi phundang ka chim si ahcun Pathian vel tangah ka nung ti riangmang i amah lei ṭuanvo kha zeihmanh la duh lo i Bawipa lawngte ṭuanvo laktermi Bawipa lawngte rian a fialmi nun. Amah lei nun remnak kha pakhat man ṭuanvo la ti loin Bawipa lawngte rian a fialmi nun pawl cu an tu man an zunmi kha an duh bak an cohlang duh bak lo. Hi keimah ka duhmi te ka zun ko timi kha pakhat an cohlang duh lo. Cu an cohlang duh lo cu nih cun ti an nun kha sifak in a tuah peng. An nun kha sifak in tuah peng. Phan phun dang ka chim si ahcun an cohlan ti lo cu an remh an remh kho ti lo. A cohlang kho lomi cu. Ni na hin na chambaunak le na palhnak hi na cohlan lo ahcun remnak lam ti lo. Ai rem thiam ti lo. Ṭhannak lam ti lo. Na ṭhang thiam ti la lo. Zeitik hmanh ah. Cucaah cun nun kan ṭhan khawh lonak hi zeiruang dah si ti si ahcun response a lami lungput kan ngei lo. Chim duhmi cu keimah santlai lo si timi mah nun i bi riangmang in mah le rian kan tlolhnak vialte kha kan cohlang duh lo. Kanmah rian kan tlolhnak vialte kha atu zong innchungkhar in amah ka khan ngam. Ka khan ngammi cu innchungkhar nan tonmi thil vialte hi aw pa bik na si zongah nu bik na si zongah poi lo poi lo Pathian biatak pemmi nih pennak a pemmi nu nih pennak a pemmi pa nih aw hi thil vialte hi keimah nih ka rak tlolh tukmi Bawipa he kan i pehtlaihnak ah ka rak tlolhmi ruangah pei hi hi a can hi hi a cangmi vialte hi keimah nun tlolh ruangah a si tiah fiang te i a hmu thiammi le a cohlang khomi pa le a cohlang khomi nu nih cun a nun kha a remh bak la a remh bak la cucaah cun keimah nun ka rem ahcun kan innchung kha a ṭha bak timi kha a thinlung dihlak in a cohlan khawh lai i amah le mah cungah khan mawhnak le sualphurnak vialte kha a lak ngam la. Mawhnak le sualphurnak vialte a la ngammi si khi nusal ṭha pasal ṭha ti si cu. Keimah palh seh a ti ngammi response a la lomi nih an ti duh bak an ti duh bak lo. Response a la lomi nih cun keimah palh seh an ti duh nai sai lo. Keimah sai lo seh an ti duh bak lo. Midang lawng khan mawhchiat ko. Midang lawng mawhchiat. Nangmah palh nangmah palh nangmah palh si ti lawng te bak khi si ko. Cucu Adam fale lungput. Oh, response a la duh lomi lungput. Kha bantuk lungput cu zeitik hmanh a ṭhang ti lo, a nun hmual ngei ti lo, mi a cawm kho ti lo, mi a cawm, mi sual phawt in mi cawm bal lo. Sihmanhsehlaw mah sual phawtnak in midang thiam a cohmi nun mi an cawm lengmang. Cucu kan Bawipa Jesuh nih exactly a tuahmi. Kan Bawipa Jesuh rak ra le kan sualnak vialte tu ai khinh dih. Mawhphurhnak vialte kha a cohlan dih. Ai phisin lo kha mu ka dawtmi ko nau na. Nihin ah hin aw mi nih an in soisel men thangchiat mi phisin lengmang hlah. Nai phisin chung ma thang lo kan chim cia. Mi an in soisel thangchiat mi vialte hi nai phisin chung paoh na thang la lo. Zeitik mana. Nai phisin mi kha zei ruang dah si ti si ahcun na nun naa hmu lo number one pakhatnak. A pahnihnak na phisin mi kha na derthawm tuk. Na derthawm tuk. Na hmuh ning a bi tuk. Na hmuh piak thiam hna lo. Cun Bawipa nih an duh piakmi na pem fawn lo. Bawipa nih an duh piakmi na pem lo. Midang zong na hmuh piak thiam hna lo. Cucaah na nun cawm an nun cawm ding in Bawipa nan pek ko nain na cawm thiam ti lo. Re ruangah response na lak duh lo caah response lak duh lo caah keimah pa le sin ti duh lo caah keimah san te lo sin ti duh lo caah mawhphurhnak paoh duh lo caah mawhphurhnak a duh lomi paohpaoh cu Pa sunparnak langhter kho lo. Mawhphurhnak a duh lomi paohpaoh nih cun an nun kha thawngṭha an siter kho lo. Cucaah cun khat ka chim rih si ahcun mawhphurhnak a duh lomi cun nun an hrawm kho hna lo zeitik hmanh ah nun hrawm kho hna lo. Nun an hrawm kho hna lo. Cucaah kannih cu a sifakmi rumter ding caah Bawipa nih a kan duhpiakmi kan si. Cucaah ka zawn in Pathian nih a thli tein khua a rak khanmi a rak khanmi ah khan zeitindah rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhter nak rian cu Bawipa na ka fial ee a ti. Hihi Paul rian na ruat lai ci mu. Paul rian na ruat lai ci mu. Hihi Pathian fale hna rian si cu. Pathian fale hna rian. Nina Pathian fa a simi cu kan vale kan vale Bawipa nih a kan timhpiakmi nun kha kanmah nih kan pemhmi chungin kha hika zawn ah hin zeiti a thli tein khua rak khanmi ti cang kha mu. Cucaah cun Bawipa nih hin pumpak cio kan nunnak in Bawipa nih khuakhannak rak ngei ti cang a zapi tein. Bawipa nih khuakhannak. Cucu pei Pathian a sinak si cu. Pathian a sinak cu amah sermi kan si ti lawng za lo cu. Amah sermi kan si ti hi na cohlan ko ahcun a sermi kha nawl a ngei ti tiang lawng si loin nawl a ngei ti tikah hin na pemh dingmi cu response a lami Pathian a si timi pemh chih. Ka chim duhnak response lak timi cu Bawipa nih a ser lawng ser i a kan thlah sawsawh lo. A sermi ṭuanvo lak kha ai tim. A sermi ṭuanvo lak kha ai tim. Cucu a sia bia ka ti ka ti tawn hna cu ka in ku na pawl zong cu nan chimmi bia kha ṭuanvo la ve u ka ti tawn cu. Bia nan chim tikah a chim fawi tuk lai nain a bia na bia ka ṭuanvo a la ngammi si kha i zuam ve. Nihin ah hin ka dawtmi ko nau hna na bia hi ṭuanvo na lak lo caah ralṭha tuk mi na cawnpiak hna. Ralṭha tuk i mi na cawnpiakmi khi na bia ṭuanvo na lak lo caah si cu. A bia ṭuanvo a lami nu, a bia ṭuanvo a lami pa nih bia hi foi bam lo chim lo. Bia hi bam lo chim lo. Cucaah cun mi na cawnpiak ngam lai lo. Rian na bia hi ṭuanvo a langmi si lo mi na cawnpiak ngam lai lo. Mi na cawnpiak ngam lai lo. Zei ruangah na bia lila nih an aw lamang ko la. Na bia le rap an foih lamang ko la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah hin mi he tiah zalong tu kan kan cawnpiak mi hna hi ṭuanvo a la lomi lungput kan si kha a langhter ee ti zong kha langhter ka duhmi si. Ṭuanvo a la lo. Cucu kan chim duhnak kan Pathian cu van le vawlei a ser tik a ser sawhsawh lo. Tinhmi ngei a ser lawng hmanh si loin responsibility a lami kan Pathian a si. Kan pa mi kan kan hau cu kan ka mi kan kan hau cu. A hnu ahcun mu discipline kong zong ka chim te la. Kan Pathian hi sikan a ngei takmi Pathian a si. Pathian fale sikan ngei lo nga lo. Sikan ngei lo nga lo. Minung tampi cu sikan ngei kha nawl pe su nan rel cu. A si hoi lo kha zong kha. Anu ah ka chikan ka lang ṭhan te la. Ka cu ka lang te cu kan Pathian cu a kan ser lawng kha za lo. A kan sermi nunnak kha a dong tiang in ṭuanvo lak ai timi Pathian a si. Cucaah cun nawlngaihnak nih ai tinhmi cu Bawipa ṭuanvo lak khawhmi tinak kan nawl lai. Nawl kan ngaih tikah le kan responsibility kan zawn hnawh tikah Bawipa nih ṭuanvo kan lak khawh dong tiang Bawipa ṭuanvo kan lak khawh. Cucaah cun na zumnak le nawl na ngaihnak le ṭuanvo na laknak paoh hin Bawipa nih ṭuanvo lak ve la. Bawipa ṭuanvo lak ve la. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah Bawipa na hong ka nei lo kan neih ve hna ti a ti cang caah na neih lo ahcun teh Bawipa nih cun neih khawh ti lai si lo maw? Amah nih cun pei nangmah ṭuanvo can pek cang cu. Nangmah ṭuanvo pek cang cu. Cucaah ka chim tawnmi kha van nolh ṭhan ka duhmi cu tahchunhnak ah nawl ngei loin na rak tuhmi vialte kha na zun caan a phanh tikah Kha nawl ngei lo na zunmi vialte kha thla ka cam lai i Bawipa nih a ka thianhpiak dih lai na timi kha blind faith a ngah lo. Nawl ngeihnak in leiba na cham ve a hau. Nawl ngeihnak in tahchunhnak ka lak bia si simple tein voi thong khat nawl ngei lo na na zunmi kha voi thong khat nawl ngeihnak in leiba na cham a hau. Kha ka response lak timi si cu. Kha ka response la. Cu kan ni Laimi cu response la kan duh bak lo. Bawipa rak ka ngaithiam cang kan ti bak ko. Balai bak in. A kan ngaithiam tak ko eh. A palmi si lo bak ka palmi si lo. Nain ngaihthiamnak a ser cangmi kha nifatin te nawlngeihnak in nawlngeih lo nun kha khen thluahmah kan lai mu. Nawlngeih lo nun vialte kha nawlngeih nun in khen thluahmah i Nawlngaihnak i a chiami thluachuahmi kha co thluahmah, pakhat hnu pakhat lak thluahmah. A process chungin amah hawikomhnak chungah amah hawikomhnak chungah cucaah khan lei kan chim si ahcun nihin ah Bawipa nih hin phun phundang kan chim si ahcun kan tu a kan zunpi a kan zuntermi hi a nun hram a kan duh. Zei bantuk nun? Responsibility a lami nun kha hram a kan duh. Response a lami nun kha hrom a kan duh. Vawlei pumpi hi response a lami in an sersiam lengmang. An sersiam lengmang. Cucaah cun America pi zong a ṭhanchonak taktak hi response lami si cu. Chim duhnak citizenship America minung a simi nih cun America i nih zeidah a ka pek lai ti si loin America hi zeidah ka pek lai timi lungput an ngei lo an rak sersiam cu. An rak sersiam cu. An sersiammi chungah dawkaw nangmah le keimah zong kan rak um ve cu. Nihin ni ramdang in an kal i an ram a ṭha tuk in an timi vialte khi response an laknak lawng te si cu. Response a lami hna minung nih an sersiammi lawngte, an sersiammi lawngte. Vawlei hi response a la lomi an hrawh dih. Response a lami an sersiam dih. Cucu fiang tein kan chimnak. Na nunnak zong zoh man. Response lak lo rawk thluahmah ko la, a rawk thluahmah ko la. Atu zong ah zumnak na ṭhawng tuk men ko lai e. Sihmanhsehlaw zumnak ah na duh poah ei hmanh na rawk thluahmah la. Zumnak in na duh paoh ding hmanh na rawk thluahmah la. Zumnak in na duh paoh na duhmi bia paoh chim hmanh na rawk thluahmah. Response na lak dah ti hnu ahcun. Cucaah cun ka langhter duhmi cu mah ka zawn ti ah hin zei a ti? Pathian nih a ti kan caah tinhmi kha ti mi vialte hngalhter ding a ti caah zeitindah nangmah nunnak an timi na hngalh lo ahcun mi vialte na hngalhter khawh la. Cucaah anih cu Paul cu a nun a pem cang caah minung a hrawm khawh tinak. A nun Bawipa he pehtlaihnak chungin Pathian amah ca i Pathian timhtuahmi a hngalh khawh cang caah khan midang zong kha a cawnpiak khawh ve hna. Midang zong kha kha lam kha a hmuhsak khawh ve hna. Nihin ah kan phanh lomi nun kha midang hrawmh khawh a si lo. Kan phanh lomi kan nun nih a phanh lomi kha midang hruai khawh a si fawn lo. Na nun nih a phanhmi tiang te lawng khi midang na hruai khawh la. Cucaah tin ka chim tu lai mu. Na nupi na hruai khawh lo ahcun na nun nih a phanhmi um rih lo caah si ko. Na va na hruai khawh lo ahcun na nun nih a phanhmi kha tlawm tuk rih caah si ko. Na nun nih a phanhmi tiang te kha na hruai khawh bak ko la. Atu hin ka fale hi kan nun nih phanh khawhmi tiang ka hruai khawh bak ko hna. Ka hruai khawh bak ko hna. Cucu kei ka chim ngammi cu si. Na kan nun nih phanh lomi cu hruai kho nai sai hlah. Hruai kho nai sai hlah. Kha. Cucaah cun bia kha vei ah ka duhnak zong ka van lak ko la mu. A hnu ahcun nan duh a si cun rak rel ṭhan te u law. A ti kha ka van ka van duh mu. Cucaah cun a mel he khan ka van kah ṭhan lai mu, ka van kah ṭhan lai mu. Pathian nih a tuahmi hi a ti kha. Pathian nih a tuahmi hi ti cu. A tuahmi hi ti. Zungzal a rak i tinhmi ning khan a si i a ti. Aa thleng bal lo ti. Zungzal a rak i tinhmi ning khin a si i ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng a tlinter. A mak taktak. Kan Bawipa Jesuh thawng in a tlinter ti bak ko. Bawipa tinhmi vialte kha kan Bawipa Jesuh thawng a tlinter. Cucan kannih zong cu Jesuh nun kan cu Jesuh nun cu a kan hrawmh cang caah kanmah nunnak in Pathian duhnak tlinter ve kha kan responsibility si. Kan nunnak in Pathian duhnak tlinter ve kha zei ruangah Fapa Jesuh nun cu pei a kan hrawmh cu. Fapa Jesuh nun Fapa nih na tuah a pa nih a hrawmhmi vialte a kan hrawmh ve. Bawipa Jesuh nih hin a pa nih a hrawmmi nu a kan hrawm lomi um lo. A pa nih a hrawmmi nu a kan hrawm lomi um lo. Cu ve bantuk kannih zong Bawipa Jesuh nih a kan hrawmmi nun kha midang zong hrawmh ve bak ding. Cucaah kei zong hi a salpa zong hi kei ka chim to lai mu. Atu tiang atu tiang Bawipa nih a ka zaangfahmi nun hi nan sin ah ka thuhmi um lo. Pakhat man ka thuhmi um lo. A si khawh le bang ahcun hika hin kan inn ah rak ka tlawng law ka ti ka duh ngai ho nan si paoh zongah nun cawn nan duh si ahcun rak ra u law ka chuk khi zei ka ti la nifatin te kan hrawmh hna la ka nun kha ka nun kha hrawmh awk tlak um sual si ahcun hrawmh awk tlak um sual ka chim duhmi cu ka thup la lo tinak ka thup la lo ka chiatnak ka ṭhatnak kha nan kan hmuh dih la rem hermi zong nan ka rem ko la poi lo Oh, a poi lo. Ka duh chinchin. Cawn awk tlakmi nih cawn ve la. Ka chim duhmi cu nihin ah hin Pathian pennak cu thuhmi a um lo. Hrawm dih kha a si ko. Cucu a nuam taktak. Atu atu cu thumi tam tuk kan ngei cu. Chunglei thumi cu pakhat man sullam an ngei lo. Chunglei dawtnak zong sullam an ngei lo. Cucun na nupi na dawt tuk zongah ka dawt na ti duh lo ahcun sullam ngei lo tuk. Na va na dawt tuk zongah ka dawt na ti duh lo cun sullam ngei lo tuk. Aa thup cu zei ruangah na thu cang cu teh hmual ngei ṭung lo. Phaisa zong hi zeiza ngei hmual ngei lo. Hman thiam kha hmual a ngei. Amah le zong hman thiam kha hmual a ngei. Kha hman thiam mu hman thiam. Response hi a lami can hman thiam cu hoi in kha a thuk tak mu response lak hi cu chim cawk ding si lai lo. Kha cucaah hika hin Kha zoh te zoh manu ka van rel duhnak kha ka van rel ṭhan ko lai mu. Hlei hlei thumnak. Cucaah nan ca i harnak ka in caah hin ti nan lungdong hlah u ti nanmah ca ṭhatnak lawng te a si ko ee ti midang ca ṭhatnak in nun ding ah hin harnak in hau bak ko. Kan nan lai mu. Midang nun sersiamnak ding ca harnak in a hau bak ko. Kan nih nih midang nun sersiam kan duh ṭung harnak kan duh fawn harnak in kan duh fawn lo. A si kho lomi thil a si bak kha. Cucaah cun midang harnak nih in cuahmah mi kha midang nun ka sersiam timi kha rak philh hlah. Aman a fakmi nun, aman a fak tukmi nun na sersiamnak ah khan harnak khan in bak a hau. Harnak nin bak a hau. Cucaah cun ni na midang nun sersiam duh ṭung harnak duh ṭung lo a ngah bak lo. A ngah bak lo. A si thiam lomi thil a si. Mi cucaah cun ni na hin kan nupi le vale nun hi kan sersiam khawh lonak kan fale nun kan sersiam khawhnak cu harnak in kan duh bak lo. Harnak ing lo bak in dawt sersiam kan duh cu a si thiam lomi si bak ka a si thiam lomi. Cucu response la duh lomi. Response la duh lomi cu harnak an duh bak in an duh bak lo. In lei an duh bak lo. In a duh lomi vialte kha phundang kan chim si ahcun response a la duh lomi kha bantuk nih mi an sersiam bal lo. Cucaah hika zawn ah hin harnak innak in kan pawngkam kan sersiam timi zong kha van langhter ṭhan ka duh. Zeiruangah harnak an duh lomi kha kanmah nih kan in kan in ziah kan in kan in khawh kan chung le ṭhawn caah kan chung le ṭhawn caah Bawipa nih zeidah zeidah harnak kan pek kan chung le ṭhawnnak hmang hna seh tiah kan duh. Kan chung le ṭhawnnak hmang hna seh tiah kan duh. Bawipa nih kan pekmi hi hmannak caah kan pek. Hmannak caah kan pek ti kan duh lonak hmun ah kan chiah zungzal. Kan duh lonak hmun ah kan chiah zungzal. Cu cu zeihmanh si lo. Na chunglei ṭhawnnak hmang seh ti an duh caah kan si ko. A zeihmanh si lo. Na chunglei ṭhawnnak hman ding ca te ah khan na duh lomi thil ton lengmang mi ka si. Na duh ning thil ka cun hman a hau lo cu te, hman a hau lo cu te, hman a hau lo cu. Kha hika hi ka chim duh bikmi kha ka van lut thluahmah lai mu. A me 16 17 kha ka van rel cang lai mu. Zaangfahnak tein ka zawn te kha. A me 16 17. Nan chunglei minung sinak ah ti kha a mak taktak. Nan chunglei minung sinak ah cucaah cun hin zei bantuk sinak na hman na lenglei minung sinak man na hman na chunglei minung sinak na hman hitin ka chim to lai mu. Pathian pennak cu chunglei minung sinak hman in nun a si. Biaknak cu lenglei minung sinak hman in nun a si ti zong kha langhter ka duh. Pathian pennak cu na chunglei minung sinak. Cucaah cun chunglei minung sinak cu Jesuh Khrih nih a kan pekmi nun kha Jesuh lawng nih a kan hrawmhmi nun kha Jesuh nih hin chunglei minung sinak kha a kan hrawmhmi si. Kan chunglei minung sinak kha. Cucaah cun Pathian pen leng ah si loin chunglei a um. Pathian pennak cu leng a um lo, chunglei a um. Zeiruangah cu kan chungah cun amah sinak kha ngeihter a kan duh caah. Cu kan chunglei sinak cu zohkhenh a haumi cu si. Pathian pennak cu chunglei sining kan zohkhenh. Chunglei sinak kan zohkhenh, lenglei kan zohkhenh lo. Biaknak cu lenglei an zohkhenh. Lenglei an zohkhenh. Chunglei an zohkhenh lo. Thuk ngai ka chim a si ahcun thinlung chunglei thinlung damnak nih hin taksa khuaruahhar damnak a pek awk. Chunglei i zawtnak lungtheihnak nih hin taksa khuaruahhar fahnak a pek cu. Cucaah cun lenglei vialte hi chunglei nih a control khawh tuk cu. Cucaah cun ka zawn hei ti. Nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga kha requirement la cang response lak haunak. Nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga. Nina kan chunglei minung sinak a derthawm tuk ahcun lenglei i pressure vialte kan tei kho ti lo. Kan tei kho ti lo. Cucaah cun lenglei pressure vialte teinak ding caah cun kan chunglei minung sinak kha ṭhawnter bak a hau. Le ti zumhnak thawk in Khrih cu nan lungthin chungah khua a sak nakhnga, nan lungthin chungah khua a sak nakhnga Jesuh Khrih ka khua sak a hau. Jesuh Khrih ka khua sak a hau, khua sak a hau. A sullam na komh a hau. Na hawikom ṭha bik ah na ser a hau Jesuh Khrih kha na komh a hau. Kei cu mu piat ding ka sin an fian in ca mu minung i kom hna hlah u ti ka duh. Cucu fianghlang ka chim lai i nan pem khawhnak hnga ding caah thia thla bawm ko hna selaw. Minung i kom hna lo. Bawipa Jesuh i kom u law Bawipa Jesuh nih an pekmi minung te kha rak cohlang ko. Rak cohlang ko. Ahohmanh dawn lo tein rak cohlang ko. Minung hoi kum in ngol ta ti ka duh. Ziah ti ahcun kau tu kan chim a si ahcun nan vai vuan nan vai sual ti ka phan caah bi tein van chim ta ko na law na hmu ning a bi tuk nan ka ti zong a va si ta ko seh chekhat te cu. Minung hawikomnak hi van ngol ta law Bawipa he van i kom ta law nangmah te lawng mu nangmah te lawng ka ti tikah Bawipa na si ko lai he. Minung lei kap in nangmah te lawng Bawipa hi um hi van cawng ta law ka duh ngaingai. Ka duh ngaingai. Cu lo ahcun na kempa na ṭhang kho bal lo, na ṭhang kho bal lo, na ṭhang kho bal lo. Na ṭhang kho bal lo. Cu na ṭhan ta nu si ahcun na pawngkam na hawikom hi na hlawt ta bak hau ko, na kal tak ta bak hau ko. Miphun nak ka herh tuk e, ram nak ka herh tuk e timi zong hi cu nak cu Bawipa nan herh deuh. Ram le miphun nakin Bawipa nan herh deuh. Cun hitin kan chim fawn la. Bawipa he lo in zeitin tuah khawhmi um cucu biahal kan duh. Bawipa he lo in ahodah miphun ca rian ṭuan kho? Bawipa he lo in ahodah ram ca rian ṭuan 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 kho? Bawipa he lo in innchungkhar ca hodah nung kho? Bawipa he lo in a nupi ca hodah thawngṭha chim kho? Nun in Bawipa he lo in a va caah ahodah nun thawngṭha chim ko? Bawipa he lo in ahodah a fa caah nun thawngṭha chim ko? Cucaah kan zuan hnawm a si bik lengmang dingmi hi Bawipa lawnglawng si ko. Bawipa lawnglawng si ko. Cucaah hi ka in fiang te chimmi cu Khrih cu nan lung chungah khua a sak nakhnga ti khua a sak nakhnga a nawl a ngaimi sin lawngah Bawipa khua sa kho. A nawl a ngai lomi sin khua sa bak lo. Nihin cu Jesuh cu Thiang Thlarau in khua sa Jesuh kha Thiang Thlarau in khua sak cang caah Thiang Thlarau cu a hruai khawhmi sin lawngah aa tlum ta. A hruai khawh lomi sin ah aa tlum ta lo. A hruai khawhmi cu a nawl ngaimi an si. A nawl ngaimi lawng kha a hruai khawh hna. Nawl a ngai lomi cu na nupi zong na hruai kho la lo, na va zong na hruai kho la lo, na fa zong na hruai kho la lo. Cu ve bantuk nangmah zong nawl na ngaih lo caan hruai kho ve lo, Bawipa na hruai kho ve lo. Cucaah cun nawl a ngai, nawl ngaih timi cu Bawipa hruai khawhnak ding caah cu Bawipa hruainak chungah cun responsibility um lengmang mi cu si. Bawipa nih an hruai lo ahcun responsibility um lo. Bawipa nih an hruai lo ahcun responsibility um lai lo. Bawipa nih an hruai tik lawnglawng ah responsibility um lai timi zong kha thuk deuh in van langhter ka duh. Cun hika hin cun ti a sunparnak robuk bau chung i ti a thlarau ṭhawnnak i a thlarau thawng in ti ṭhawnnak an peknak hna hnga Allah ṭhawnnak an peknak hna hnga kha ṭhawnnak an peknak hna hnga ṭhawnnak pek a kan duh cu Bawipa nih ṭhawnnak peknak ding ca hawikomh a kan duhmi si. Cucaah cun Bawipa nih zei ṭhawnnak a kan pek amah sunparnak caah amah ṭhawnnak lo in a ngah lo. Cucaah cu amah ṭhawnnak kan herh tuk cang caah cu amah ṭhawnnak pek ding caah amah hawikomh a kan fialmi si. Bawipa he hawikomhnak paohpaoh nih ai tinhmi cu Pathian ṭhawnnak conak ding caah a si. Pathian ṭhawnnak conak ding caah a si. Cu Pathian ṭhawnnak hmang in mi vialte nunnak kha hrawmh ve. Cu Pathian ṭhawnnak hmang in mi vial dawt khat cun huatu vialte dawt dih. Pathian ṭhawnnak nih cun huatu vialte dawt khawh hna. Pathian ṭhawnnak nih cun raltu vialte kha a dawt khawh dih hna. Pathian ṭhawnnak nih cun ralchanh hmangmi vialte kha a ngaihthiam khawh dih hna. Ṭhatlonak vialte kha a ngaihthiam khawh dih. Huatnak vialte cu Pathian ṭhawnnak nih a dawt khawh i Cun ṭhatlonak vialte cu Pathian ṭhawnnak nih ngaihthiam khawh dih i phorhlawtnak vialte cu Pathian ṭhawnnak nih tangdornak in tei dih khawh. A tei dih khawh. Cucu Pathian ṭhawnnak rami lawngte si. Pathian ṭhawnnak hman cu mah kha si ko. Pathian ṭhawnnak hman cu mah kha si ko. Thil tampi cu um lai nain nifatin te na nunnak a herh zungzalmi a herh zungzalmi khoika na kalnak paoh a herh zungzalmi atu zoh hmanh u dawtnak i ken lo huat nan ṭih tai saya lo mi huat nan ṭihmi khi dawtnak nan ngeih lo ca tu si cu a ka huat sual ti nan phang ko lo maw a ka huat sual lai ti nan phan tuk ca dawk nan ven tuk nan nan ven tuk cu huat nan ṭihmi te hna khi dawtnak nan ngei lo ti a fiang tuk zakhat a zakhat in Kei cu huat ka ṭih nai sai lo. Huat ka ṭih nai sai. An tu cun an tu cu ka huak ko hna seh. Anmah nawl bak si ko. Anmah nawl bak. Ka huak ko hna seh. A poi lo. Poi lo. Anmah nawl si ko. Anmah nawl si ko. An duh le ka ṭhat lo nang ceih ko hna seh. Anmah nawl ṭhiamṭhiam. Poi nai sai lo. Ka ngaihthiam thluahmah ko hna la. Zeitluk zong in ka cung a ṭhalo tuah ko hna seh, anmah nawl ṭhiam ka ngaihthiam bak ko hna lai. Ngaihthiamnak ah khin a poi lo. Bawipa Jesuh ngaihthiamnak ah khin ka ngaihthiam khawh thluahmah ko hna la. Ngaihthiam khawh lo ding mi lo Bawipa ṭhawnnak na hman si ahcun amah belte amah belte cu ṭhawnnak cu na hman na hmang kho cang maw? Hman khawhnak nawl Bawipa nih an pekmi kha na pemh maw? Ahodah a hman terna nawl a ngaimi nawl a ngaimi nawl a ngaimi nih hman khawhnak nawl kan ngei. Cucaah cun nawl na ngaih lo tikah hman a tim na hmang kho lo. Nawl a ngai lomi cu an hu an huatu pawl khi dawt an i zuam na an dawt kho hna lo. Nawl ngai lomi cu amak tak ka nawl lai mu. Nawl a ngai lomi cu huatu pawl khi dawt tuah ning an ti zong an dawt kho hna lo. A zei ruangah hmannak nawl pe hna lo pi Bawipa nih. Cucu an man khawh lo cu man khawh ti lo cu man nawl pe hna lo. An cu ṭhat lonak tuahmi ka ngaihthiam dingah an i zuam nain ngaithiam kho fawn lo biaknak minung nih ngaithiam hna lo mi ngaithiam hna lo tik mana biaknak minung nih ngaithiam kho nai sai lah nupi le ko ko hmanh pei kan ngaithiam kho hna lo cu va le ko ko hmanh fa le ko ko hmanh hawi le kom ko ko hmanh kan pastor lila hmanh kan ngaithiam hna lo kan member lila hmanh kan ngaithiam hna lo pastor zong nih Khakha pawl kha ahodah an si ti nawl ngai lo mi an si ti ka langhter ka duh. Nawl an ngei lo caah khan authority an ngei ti lo. Authority an ngei lo. Authority timi cu obedience in a rami si. Obedience um lo authority um kho lo. Cucaah cun pei Bawipa Jesuh nih nawl kan pek hna. I have given you all authority in heaven and on earth. Vancung le vawlei nawlngeihnak vialte kan pek dih hna. Va kal u, kan hrawmmi hna va hrawm hna u. Nan ke kan ṭawl piak hna bantuk an ke va ṭawl piak hna u. A ti. Nan tangka dor bantuk in an tang a va dor u. Kan ngaihthiam hna bantuk mi va ngaithiam hna u. Kan dawt hna bantuk hin va daw hna u. Nawl a kan pek bak. Nawl a kan pek. Pennak fale hna, Bawipa nawl kan pek din pem maw? Pennak fale hna, Pathian pennak chung a ummi nih cun Bawipa nih nawl an pek cang kha. Nawl an pekmi kha nawl ngai ko. Nawl an pekmi kha nawl ngai ko kha. Zeidah nawl ngai nan ti lengmang? Nawl ngai timi cu an in timi kha le tla in ko timi khi si ko cu ta. Cucu in ko ca. Cu pei nawl ngai cu an fial ko cu. An huahmi kha daw an ti ko cu ta. Zeidah thlacam lengmang ca hau ti. Kannih cu thla ka cam ta lai ti kan hmang tuk cu. Mi ngaihthiam ti cu thlam ta hau. A kan huahmi hi ka daw hnga maw ti ah thlacam ta hau. A cu biaknak pawl an si cu. Biaknak pawl. Biaknak minung pawl si zei paoh khi thla ka cam ta lai ti bak khi si. Thla ka cam ta lai ti khi ai dawh ngai nain a pemh lomi, rian pemh lomi pawl an si bak kha. Bawipa nih nawl a pek cangmi pi kha pemh ti lo. Cu ruangah thla ka cam ta lai ti bak khi si ko. Sita Bawipa cu a hal lengmang a hau, nawl pe an pek cang kha. A nawl a ngaimi pawl nawl a pek cangmi hna kha hman lawng pei tang ku cu. Cucaah tu hi Bawipa hi hal ṭhan dingmi um ti lo. A kan pek cangmi hman lawng a tang. Na nun sia vak lengmang mi kha hman na pem lo ca pei si ko cu. A hman na pem lo. Bawipa hal lengmang hau ti lo. An huatu vialte kha zumtu an si zum lotu an si pek mi zei an si pek ah do cucu rian an pek cang. Thlacam ta hau ti lo. Na cu ṭhatlonak tuahmi vialte ngaithiam na thlacam ta hau ti lo. Aa phorhlawmi vialte sinah i toidor thlacam ta hau ti lo. Mi vialte nawl va ngai thlacam ta hau ti lo. Thlacam ta herh lo ma ka. Zeiruangah kan biatlei cu khuaruahhar cu. Kan i chuak ngaimi cu kha a chia caan cun kan kan hawile pawl khi kan hawile pawl ka sermi nak mu ka thawngṭha rak ngai ve ka ti le thla ka cam ta lan ti cu kan i chuak khawh ding khi khi mo na rak ra lo thazaang rak la ka ti thla ka cam ta la ti ta khi mo lak ra di thazaang lak ding thla cam ta hau ti cu kan khuaruahhar Satan si ma cam nga a rawk hngal bak lo Cucu amah thazaang lak dingmi cu Satan na kon maw an lo ti lai maw? A rawk ka hngal lo, aho nih thla cam hnga? Zeidah thlacam timi khi a sullam si hnga a rawk ka hngal bak lo. Cucu Bawipa nih an fial cangmi cu maw? Thla na cam lengmang la. Tuak hmanh u. Ni na nan pa nih an fial cangmi khi va hal ṭhan lengmang law zeitin thlen ti hnga? Nan nu nih an fial cangmi khi va hal ṭhan lengmang law zeitin thlen ti hnga? Na lawmhter hnga maw? A herh lo, a herh lo, kha pawl ka herh lo. Bawipa na kan fial cangmi nunpi kha chap chin lengmang si ko la. Chap chin cu cun Bawipa nan pekmi kha, an fialmi kha, kha hi ka chim te lai mu, thu deuh chim te lai mu. Nawl a ngaimi cu chap chin an si lai e ti. Nawl a ngaimi cu chap chin si lai e ti. A dong ti lai lo. A dong ti lai lo. Hallelujah. A dong ti lai lo. Ka dawtmi ko nau na. Thawngṭha kan chim hna lai mu. Dawt dingmi a dong ti lai lo tinak. Hua tu khan dong ti lai lo. Dan cel la lo cu cu poi tak si. A chia caan cun siapa zeitik hme di ti la ti bak khi ko. Zeitik hme a di ti la ti bak kha bian ka hal lengmang a di ti lai lo. Sorry. Na nun chung bo di ti lai lo. A di ti lai lo timi kha thawngṭha kan chim. Cunak thawngṭha deuh kan chim ṭhan la mu na thinphang lai si. A ngeimi cu timi te kha hitin chim lai mu phun dang ka leh lai mu. A ngeimi cu chap chin an si lai timi kha biathli kan chim lai mu. A hmangmi cu chap chin an si lai ti si. Ka non lai. Responsible a lami cu chap chin an si lai tinak. Responsible lami cu chap chin an si lai. Nawl a ngaimi cu rian fial thluahmah si ko la rian fial dong ti lai lo. Rian fial dong ti lai lo. Mah kha tuzing cu vaya say sorry ka ngaithiam mu. Oh, nan rian dong ti lai lo. Oh. Zei a dih te lai timi kha harnak a dih ti lai lo. Harnak a dih ti lai lo. Huatnak zong a dih ti lai lo. Nan phang hlah u, phang hlah u. Na chunglei kha ṭhawng chin lengmang ve la. Na man deuh deuh la, ṭhawng deuh deuh la, na man a ṭhawng deuh deuh la. Bawipa cun Bawipa nih a herhmi ṭhawnnak khan chap chin lengmang la. Na duh ko lo maw? Na duh ko lo maw vak kha sa ko. Na hman lo ah zeidah an chap ti la? Zeidah an chap ti la? Na hman lo ahcun. Na hman lo cun sal ṭhalo na ti ko lai cu ta. Sal ṭhalo. Thongkhat te aa chiahmi kha, aa thupmi kha sal ṭhalo. Chunglei aa thupmi dawtnak a santlai lomi dawtnak. Chunglei aa thupmi ngaihthiamnak a santlai lomi dawtnak. Chunglei aa thupmi toidornak a santlai lomi toidornak. Zeidah sullam a ngei? Zeidah zeidah sullam ngei? Hman khawh lomi rumnak cu santlai lomi rumnak. Hman khawh lomi rumnak cu santlai lomi rumnak. Hman khawhmi rumnak lawng san a tlai. Hman khawhmi rumnak lawng. Cucaah cun a dong ti lai lo ee. Mi huat mi huat na dong ti lai lo ee ti kha an huat duh an dong ti lai lo timi kha Jesuh min thawng kan thanh. Na cung ṭhat lonak a tuah duh an dong ti lai lo. Na cungah phorhlawmi an dong ti lai lo timi kha tuzing thawngṭha siseh mu a dong ti lai lo. Cunak thawngṭha deuh ka chim si ahcun cu na tonmi harnak kha aa tlakmi ṭhawnnak kha an chap chin lengmang lai ee. Na hman tikah chap chin lengmang na si lai timi thawngṭha zong kha kan chap chih na. Na hman tikah chap chin lengmang na si lai timi zong kha chap chin lengmang nan duh maw? Nan duh ahcun hmang u. Nan ngeih ciami kha i chia hlah u. Hmang dih u, hmang dih u, hmang dih u. Kei cu ka dawtnak ka hman dih ko. Ah, ka hman dih ka dawt chung ka hman dih cikcek. Kha number one kan nupi cung ah hmang hna usih. Number two kan vale cung hmang hna usih. Number three kan fale cung hmang hna sa hmang hmasa hna usih. Lenglei kho ko riu. Nan hak kau hlah u. Nan hak kau hlah u huatsam tein. Nan innchungkhar ah hmang dih tuah a dih umnak in hmang dih tuah. Atu nan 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 vaya nan dih cang ka khan ka dawt rak ka huah tu thok in dawt thluahmah cang ning. Na du chung ṭhat lonak tuah in ngaithiam thluahmah cang ning. Na du cung i phorhlawh i tangdor cang ning. Pathian fa ka si hmu cang ven hmu cang ka rak pem lo cu hlan kha ka rak mang kho lo atu cu ka man ve cang la nangmah bak pei hman ding ah ka pek cang cu. Cucaah cun Bawipa na kan pekmi vialte hi chunglei ṭhawnnak hman ding caah kan pekmi si. Cucaah cun kan tonmi thil vialte hi Bawipa nih chunglei ṭhawnnak hman ding caah lam a kan on pekmi si. Lam a kan sial piakmi si. Lunglawm tein rak cohlang ko. Rak ṭih hlah. Bawipa Jesuh a tei ciami lawngte si ee. Rak ṭih duh hlah. Bawipa nih a ton cangmi lawngte. Cucaah cun a ton cangmi cu a kan hruai thiam tuk ee ti kha langhter ka duh. A ton cangmi cu a kan bawmh thiam tuk ee ti kha langhter ka duh. A tei cangmi cu a kan tei piak khawh ṭhan ko ee ti kha langhter ka duhmi si. Ṭih hlah u. Ralṭha tein kal ko. Ralṭha tein kal ko. Mi huat ṭih hlah u, ṭih hlah u. Zeiruangah huatnak nak a ngan tukmi Khrih dawtnak pe na ngeih cu. Ṭhatlonak vialte ṭih hlah u. Ṭhatlonak vialte a teitu ngaihthiamnak pei Bawipa nan pek cang cu. Phorhlawmi vialte ṭih hna hlah u. Bawipa nih pei phorhlawnak vialte teitu tangdornak kan pek cang cu timi kha Jesuh Khrih min in thawng kan thanh hna. Thawng kan thanh hna. Cucaah cun a lak duhmi rak ka lak u law, hman a duhmi rak hmang u law, a hmangmi nan nunnak ah Bawipa sunparnak pakhat hnu pakhat lang ko seh ti kha ka van langhter duhmi si. Kan zate caah Bawipa nih thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.